Mơit kơ met wa ƀing gơyut, čơkă lăng sŭ hơdră pơtơrup tơlơi Jrai kơ gong pơtơrup Việt Nam. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, hăng tơlơi tui klă lĕ hơyŏ angin rơơ rơơn, ia bă blai. Tŭm thŭn giăm anai, tơlơi bruă rŏng akan tơm đĭ tui kơtang, ƀơi lŏn anai năm kơ tring Lâm Đồng. Lu sa anŏ ană plơi, hmâo mă kơnơ̆ng prăk, truh pơ tŭm klei prăk rĭm thŭn mă mơ̆ng tơlơi mă bruă anai. Đăm mơ̆ng pơtrŭt kơtang tơlơi mă bruă, pơđĭ klŏng anŏ yua ba glaĭ, hrŏm mơ̆ng tơlơi klă hiam kơ akan tơm. Lu pôt mŭt hrăm, hợp tác xã rŏng akan tơm, hmâo pơjing rai laih, gum git gai wai lăng kơ tơlơi klă hiam kơ lung ia rŏng. Rơmet set, pơkrao ia, git gai wai lăng kheng ngă pram. Ră anai, tring Lâm Đồng hlăk ngă bruă pŏk prŏng. Pơtrŭt ană plơi jek bruă yua tŏ công nghệ cao. Rŏng akan tơm klă hơjă, kiaŏ tui jơlan mă bruă VietGAP, Global GAP, đăm mơ̆ng pơđĭ klŏng anŏ yua ba glaĭ, anŏ yom yua kơ gơnam pơkro. Pơđĭ tui tơlơi mă bruă rŏng akan tơm, kiaŏ tui jơlan mă bruă kơjăp hơđăng. Rup pơdah tơdơi anai, amra pơdah rơđah hloh kơ tơlơi bruă anai. Mơit kơ met wa ƀing gơyut, čơkă lăng sŭ hrŏm. Tring Lâm Đồng hlăk hmâo rơbeh 60 tơnŏk rŏng akan tơm. Amăng anŭn, hmâo rơbeh 25 tơnŏk mă bruă, hăng 35 sa anŏ ană plơi rŏng akan tơm, hăng abih bang klei tơnah rŏng, lĕ 53 hekta. Amăng anŭn, kual đăm rŏng lĕ anai năm hmâo klei tơnah rŏng akan tơm prŏng biă mă kơ tring Lâm Đồng. Tơnŏk anai, hmâo ia glung, hmâo tơlơi pơiă klă hơđăng, tŭ 25 độ C. Lĕ tơlơi djơ̆ klă biă mă, brơi kơ djuai akan ia rơơt hơdip dơ̆ng. Akan tơm tui kơñăm lĕ, sa amăng tŭm hlô rŏng klă kơtang kơ anai năm. Sĭt yua anŭn, amăng tŭm thŭn giăm anai, tơlơi bruă pơđĭ tui tơlơi bruă rŏng akan tơm, ƀơi anai năm kơ kual đăm rŏng đĭ tui tañ hmar biă mă. Ba glaĭ anŏ yua klŏng, truh ră anai, anai năm hmâo klei tơnah rŏng akan tơm ia rơơt, lĕ 50 hekta, hăng anŏ yua ba glaĭ rĭm thŭn, mă mơ̆ng 100 truh pơ 110 tấn amăng 1 hekta. Lĕ tơlơi mă bruă, ba glaĭ anŏ yua gah krăm gơnam, brơi kơ lu ană plơi ƀơi anai năm. Đến nay thì trên địa bàn huyện thì Truh ră anai, anai năm kơ kual tơlơi bruă rŏng akan ia rơơt, ba glaĭ anŏ yua, tui pơsĭt brơi rơđah rơđong, kơnang mơ̆ng klei tơnah čeh hrơi čeh tui pŏk prŏng. Mă mơ̆ng hrơi mông pơphun rŏng mă mơ̆ng thŭn 2017, hmâo tŭm sa anŏ pơphun rŏng, hăng tơlơi mă bruă anai hlai. Truh ră anai, ƀơi anai năm kơ kual, hmâo rơbeh 50 sa anŏ rŏng, hăng tơlơi mă bruă mă mơ̆ng 1000 truh pơ 10.000 mét vuông amăng sa sang anŏ. Khoảng 10.000 mét vuông trên một hộ. Sa Rômen, tui lăng lĕ, tơnŏk yom phŭn kơ tơlơi bruă rŏng akan ia rơơt kơ kual đăm rŏng. Anai lĕ, tơnŏk rŏng akan tơm kơ hợp tác xã thủy sản Huỳnh Ngọc Thu, hăng klei tơnah mă bruă 10.000 mét vuông, hăng tơ̆ 80 lung rŏng kơjăp kơjin. Ƀơi anai, hệ thống pơrŏ ia tui pơdăp pơdă rŏ mă pô, rŏ mă mơ̆ng glung ba truh pơ anai, mŭt nao amăng tong pơđŏng, tong lŏk, pơdjai kơ mač man. Tơdơi anŭn, ia hơjă tui pơdah nao truh pơ dôm tong rŏng. Nước thì ở suối dẫn về mình sẽ có nhiều hệ thống Ia mơ̆ng glung ba glaĭ, ƀing ta hmâo hệ thống lọc brơi ñu hơjă. Ia tui pơdah mŭt amăng dôm tong rŏng, pơtrŭn brơi tơlơi kheng ruă brơi akan, hăng akan amra tañ hmar prŏng, đĭ tui klă hloh, hăng akan amra ƀơ̆ng tañ prŏng, ñu đĭ tui hloh. Ia sĭt nik khŏm hơjă, hăm lư̆ oxy klŏng. Gơnam čem klă hloh lĕ, ƀing ta khŏm ngă bruă mă pô, đăm brơi akan ƀơ̆ng, jing ñu amra klă hloh, tui pơtrŭn brơi tơlơi kheng ruă. Ră anai, ƀing gơmơi ăt mă bruă lŏng lăng akan amĭ ama, đăm yua tŏ mơ̆ boh. Anŭn lĕ, tơlơi mă bruă đuaĭ dar, đăm tơdơi anai, lŏm pơgiŏng laih, jing plai ƀiă plai mơ̆ boh mơ̆ng čar gơyut. Trứng từ các nước bạn. Tơlơi mă bruă rŏng akan tơm kar hăng đuaĭ dar, mă mơ̆ng plai glaĭ mơ̆ boh, ba glaĭ kơ răm jing akan ană, mă bruă mă pô gah gơnam čem, rŏng akan ană, truh pơ rŏng akan pơkroh ñăm, rĭm thŭn. Tơnŏk mă bruă anai, ba glaĭ anŏ yua tơ̆ 500 truh pơ 600 tấn. Hăng prăp pơkroh yap hrăm ră anai, lĕ tơ̆ 220.000 amăng 1 ký. Tơnŏk mă bruă anai, hmâo mă kơnơ̆ng prăk, tơ̆ 10 glai prăk amăng 1 thŭn. Tơdơi mơ̆ng lui hĭ kơnơ̆ng prăk tui yua mă bruă, kơmlai tŏ glaĭ lĕ tơ̆ 5 glai prăk. Ngă giŏng laih tŭm hră pơar gah gơnam pơkroh ô kôp, pơ anăp kơnh, ƀing gơmơi amra ngă bruă pơkroh ƀơi siêu thị. Tơlơi tui pơkroh nao pơ čar rơngiao, gah hăng gơnam pơkroh ô kôp, nao pơ čar rơngiao. Gir kơtir ngă pơjing rai anăn pơkroh. Đăm gơnam pơkroh ô kôp, lŏm pơkroh nao pơ tơnŏk plai pơkroh, prăp pơkroh amra klă hloh, ană plơi amra thâo hluh gah ñu lu hloh. Pơgah anai lĕ, tơlơi mă bruă rŏng akan tơm kơ hợp tác xã nông nghiệp Gia Phát. Ƀơi anai, Hệ thống prŏ ia, tui pơdăp pơdă kiaŏ tui hơdră, giật cấp, đăm mơ̆ pơtrŭn ber tơlơi hmâo črơñă ia. Hlâo kơ pŏk prŏ nao pơ môi trường, ia amra ba mŭt amăng tong pơđŏng, đăm kơjăp brơi tơlơi klă hơjă. Hrŏm hăng anŭn, hợp tác xã ăt pơjao brơi ană hlô rŏng, hrŏm hăng rŏng akan pơgrŏ ñăm, đăm kơjăp brơi tơlơi klă hiam, pơgrŏ brơi tơnŏk blơi pơgrŏ. Kơnăm yua tŭ công nghệ prŏ prang amăng tơlơi prŏ rŏng akan tơm, hợp tác xã nông nghiệp Gia Phát hmâo mă anŏ yua ba glaĭ rơbeh 300 tấn amăng sa thŭn. Kơnơ̆ng prăk hmâo mă kơmlai rơbeh klâo glai prăk. Về cái lợi nhuận của con cá đấy, thì tính ra từ lúc mà mua cá bột cho tới khi mà Kơmlai kơ akan, mă mơ̆ng lơ̆m rŏng akan ană, truh pơ pơgrŏ akan, mă mơ̆ng 10 truh pơ 12 blan. Lơ̆m mă hrơi mông anŭn, abih bang kơnơ̆ng prăk tal sa lĕ, kah kơnăm čem, laih dơ̆ng prăk apah mơnuih mă bruă, lĕ dŏ 100 truh pơ 120 ƀâo amăng sa grê akan. Truh pơ lơ̆m ƀing gơmơi mă glaĭ, lĕ hmâo mă 240 truh pơ 250 ƀâo amăng sa grê akan. Yap rai, kơmlai sa grê akan anŭn, ƀing gơmơi amra hmâo kơmlai mă mơ̆ng 100 truh pơ 120 ƀâo amăng sa grê akan. Anŏ yua ba glaĭ, yap hăng rŏng tui hơdră gru krua gun juăt đĭ glông biă mă. Yap rai lĕ, ñu đĭ thêm 50%, yap hăng tơlơi prŏ rŏng tui gru krua gun juăt. Tính ra là phải tăng thêm 50% đấy. Tơlơi prŏ blơi pơgrŏ klă rơhao, tơlơi prŏ rŏng akan tơm, ƀơi kual đăm rŏng. Tui yua tŭ tơlơi klă tui kơ anih đăm, kŭm brơi ană plơi pơđĭ glông kơnơ̆ng prăk hmâo hmai, rơ̆n đĭ ngă pơdrŏng. Bể vuông thì quản lý dịch bệnh này, tất cả con giống thì nó Rŏng amăng tơnŏk rŏng pơla, jing tơlơi prŏ git gai wai lăng kheng ruă, abih bang tŭm grê ană hlô rŏng, hmâo tơlơi klă biă mă. Hăng ƀing ta tui git gai mrô yap kơnăm čem, ƀing ta tui pơkă brơi kơ ñu. Ƀu rơbeh đơi, ba glaĭ anŏ yua brơi kơ ƀing ta. Sản lượng của gia đình thì hiện tại thì Anŏ yua hmâo hmai, 20 tấn amăng sa thŭn. Yap hrăm, prăk pơgrŏ yap hrăm pơgrŏ brơi ƀing mơnuih blơi. Lĕ dŏ 150 truh pơ 170 rơbâo amăng sa ký. Rơi vào khoảng là từ được 150 đến 170. Tui rơbeh 800 rơbăn prăk, prăk pơgrŏ kơ kaphê, yap hrăm 30 ƀâo amăng sa ký, sa thŭn, dŏ 150 truh pơ 200 rơbăn prăk. Biă dah rŏng akan tơm, kơmlai đĭ glông hloh mă mơ̆ng pă truh pơ rơma tal. Mà nuôi cá tầm này thì nó lợi nhuận nó gấp là đến bốn lần, đến khoảng năm lần. Tuyên truyền vận động hướng dẫn các cái hộ dân trên địa bàn, đặc biệt là phải phát triển Pơblang pơrơđah, pơtô pơtep brơi tŭm sa anŏ ƀơi anih đăm. Phŭn lĕ, pơđĭ tui kiaŏ tui tơlơi kơñăm, ƀơi kual tơnŏk, tui ƀar war laih. Hrăm dơ̆ng, khăng ngă bruă git khăp tơlơi bruă pơhlăm kơdơ̆ng kơ kheng ngă pơrăm, hăng yua tŭ ia yua. Kah tŭm sa anŏ, hlăk yua ia prŏng, khŏm tui hmâo tơlơi pŏk brơi. Ƀing gơmơi ăt nanao, pơgơ̆r tŭm anih pơtô pơtep, đăm mơ̆ pơtô brơi ƀing ană plơi, čem rŏng yua tŭ tŭm kỹ thuật prŏ prang, amăng tơlơi bruă čem rŏng, hrăm mơ̆ng pơhlăm kơdơ̆ng kơ tơlơi kheng ruă. Vận dụng những cái kỹ thuật mới trong chăn nuôi và phòng chống dịch bệnh. Sĭt nik pơƀuh brơi, tơlơi bruă yua tŭ công nghệ prŏ prang amăng tơlơi bruă rŏng akan tơm. Ba glaĭ anŏ yua glông hloh, yap hăng tơlơi bruă yua tŭ hơdră rŏng tui juăt, mă mơ̆ng 20 truh pơ 25%. Sĭt yua anŭn ră anai, kar hăng abih bang tŭm sa anŏ rŏng akan tơm ƀơi Lâm Đồng, pă kơ đĭ tui, kiaŏ tui jơlan, yua tŭ công nghệ cao amăng tơlơi mă bruă, mă mơ̆ng tơlơi bruă ruah tŭ ană akan, tơlơi bruă pơjing tŭm anŏ pơjing gah ala, ăt kar hăng tơlơi bruă pơkra ia, pơbring bung, hăng yua tŭ gơnam čem djơ̆ klă. Pơgah hăng tơlơi bruă rŏng akan tơm công nghệ cao kơ công ty trách nhiệm hữu hạn Ngọc Mai Trang. Mơnuih rŏng amra tui pơkrem ia yua, pran mơnuih mă bruă, hăng phŭn lĕ tui hơdĕ kơ tơlơi răm rơngiă, yua kơ hơjan rơbŭ. Tơnŏk mă bruă anai, hmâo abih bang glai tơnah mă bruă lĕ 8 hecta, hmâo 42 lung rŏng wil, tui pơdăp pơdă, tui pơjing ƀơi ala tơnah, gơnam yua đăm ngă lung rŏng, lĕ pơsơi, ƀat nhựa, hmâo tơlơi klă hiam glông. Tŭm lung rŏng, hmâo tơlơi tơhlăm tơ 1,4 truh pơ 1,5 met, hăng bă kơ tui krŏ pơdăp hệ thống máy sục khí oxy. Ƀơi tur kơ ñu tui pơdăp pơdă, lĕ tơkung trŭn, đăm klă biă mă amăng tơlơi bruă pơkra asŏk nôk, ngă pơjing rai môi trường, đăm akan loi đuaĭ dar. Nuôi hồ nổi này thì Lung rŏng ƀơi gah tir, jing ñu hmâo anŏ yua hloh, akan hmâo pran hơdip klă hiam hloh, mơnơ̆ng kơ akan amra klă hiam hloh kơ tŭm lung rŏng pơkŏn. Akan rŏng amăng lung wil, jing akan ƀu hmâo tơnŏk pơdơi, ƀu hmâo tơnŏk tơdơ̆ng glaĭ, ñu amra loi nanao, sục oxy tŭm mơta dơ̆ng, jing akan amra hmâo pran hloh. Ƀing ta rŏng akan amĭ ama, mă mơ̆ng phŭn truh pơ sa rơwih, ñu amra mơboh, hăng ƀing ta rŏng mơboh anŭn, ñu ƀrư̆ ƀrư̆ amra đĭ tui. Ñu hrŏm hăng plai ƀiă kơnơ̆ng prăk hloh, hrŏm dơ̆ng tui hơdĕč kơ ană hlô rŏng. và sục oxy các thứ này thì con cá nó sẽ khỏe mạnh hơn. Kiăng tơlơi bruă rŏng akan tơm kiaŏ tui jơlan đuaĭ dar, dŭm grĕ akan tơm kră truh pơ 30 ký, amra rŏng ƀơi dŭm tơnŏk gun phara, đăm mă mơboh, đăm pơjing rai akan ană. Tơdơi anŭn, akan ană hăng akan pơkrŏ ñam hmâo tơlơi kră phara nao rai, amra dưi rŏng amăng dŭm lung rŏng phara nao rai. Lơ̆m akan dưi rŏng truh pơ kră 1,8 ký truh pơ glông, amra dưi pơkrŏ nao pơ tơnŏk blơi pơkrŏ. Ră anai, yap hrŏm rĭm thŭn công ty anai pơkrŏ nao pơ tơnŏk blơi pơkrŏ dŏ rơbeh 300 tấn akan tơm. Tui ƀuh, tơlơi mă bruă rŏng akan tơm yua tŭ công nghệ cao, gum pơtrŭn ber kơnong prăk tui yua mă bruă, akan prŏng hơnŭ tañ hmar, ba glaĭ anŏ yua tơlơi klă hiam glông. Ƀiă dah, yua kơ ah kơnang abih bang amăng ia glai, mă mơ̆ng glung krong ba glaĭ, ba truh pơ tơhnal, pŏk prŏng tơlơi mă bruă, dŏ hmâo tơlơi tơdu kơƀah. Amăng wih wang pơ anăp kơnh, ăt čang rơmang hmâo lu tơlơi pơtrŭn, tơlơi pơkŏl pơkă bruă kơnuă. Đăm ngă pơhơr kơ tơlơi bruă tui yua pơjing, ăt kar hăng gum djru brơi dŭm anih mă bruă blơi pơkrŏ amăng tơlơi bruă đĭ tui. Hăng phŭn lĕ, hmâo dŭm tơlơi pơkŏl pơkă, gum djru brơi gah bruă kơnuă pơkrao tơhlăm, đăm pơđĭ glông anŏ yua ba glaĭ kơ gơnam pơkrŏ. Để nâng cao cái giá trị của sản phẩm. Đó là chúng tôi sẽ triển khai Ƀing gơmơi amra ngă bruă hmâo yua dŭm tơlơi pơkŏl pơkă kơ pháp luật gah luật thủy sản. Tal dua lĕ, ƀing gơmơi amra pơtrŭn kơtang tơlơi bruă git gai wai lăng kơ tơlơi klă hiam kơ ană hlô rŏng hlô ia. Ăt kar hăng dŭm gơnam pơtăm ba mŭt, gah pơgang thú y, gơnam čem brơi kơ akan tơm, đăm kơjăp kơ tơlơi klă hiam, pơthâo brơi tơnŏk ngă pơjing rai. Tal klâo lĕ, tơlơi bruă su suaih, yua tŭ dŭm khoa học kỹ thuật, công nghệ phrâo phrang, mŭt nao amăng tơlơi mă bruă pơjing akan ană, ăt kar hăng rŏng akan pơkrŏ ñam gah hăng akan tơm. Pơtrŭt kơtang pơjing rai tơlơi mă bruă mŭt hrăm amăng tơlơi mă bruă blơi pơkrŏ akan tơm. Hrŏm hăng añăm rơ̆k, bơnga, cà phê, chè, tơ lụa, akan ia rơơt jing laih sa amăng duarơpăn gơnam pơkrŏ phŭn amăng tơlơi kơñăm pơđĭ tui tơlơi mă bruă pơtăm pla rŏng hlô kơjăp hơđong, djŏp djel, phrâo phrang kơ tring Lâm Đồng. Kơñăm akan tơm lĕ, ană hlô rŏng phŭn kơ anih anŏm tring Lâm Đồng, gir kơtir truh pơ thŭn 2025. Glai tơnah rŏng akan ia rơơt đĭ truh pơ rơbeh 55 hekta. Anŏ yua ba glaĭ rơbeh 2.500 tấn. Đăm ngă bruă tơlơi kơñăm anai, tring Lâm Đồng hlăk gir kơtir gum djru ană plơi yua tŭ khoa học công nghệ phrâo phrang, pơgiŏng kơjăp gah hơdră mă bruă đuaĭ dar, mă mơ̆ng ngă pơjing rai ană hlô rŏng, truh pơ rŏng pơkrŏ ñam gah hăng akan tơm. Pơtrŭt kơtang pơkơr dŭm anih pơtao pơtep, pơđĭ glông gah tơlơi thâo hluh, tơlơi thâo juăt rŏng akan tơm brơi kơ ană plơi. Pơjing rai anăn pơkrŏ, pram pơthâo gơnam pơkrŏ. Hrŏm hăng anŭn, pơtrŭt kơtang dŭm anih mă bruă blơi pơkrŏ, tui yua công nghệ pơkrao pơjing, đăm pơđĭ glông anŏ yua ba glaĭ, pơglaĭ brơi tơlơi kiăng kơ tơnŏk blơi pơkrŏ amăng lŏn ia pô, hăng kơñăm nao truh pơ tơlơi bruă pơkrŏ nao pơ čar rơngiao. Đăm pơđĭ tui tơlơi bruă rŏng akan tơm kơjăp hơđong, ba glaĭ anŏ yua, hmâo yua gah gram gơnam glông.